Еҥ-влак кеч-могай курчакымат илышым, чонаным ыштат. Нунын полшымышт дене курчак шортеш, воштылеш, кушта. Мутем курчак театрыште пашам ыштыше артист нерген. Кажне ийын 33 мартыште нине еҥ-влак шке профессионал пайремыштым палемдат. Республикысе курчак театрыште тудлан кузе ямдылалтыт? Тидым мемнан съёмочный группылан каласкаленыт. Республикысе курчак театрыш Эльвира Лисицына 1953 ийыште толын да шке илышыжым тӱрыснек сцена дене кылден. Мотор кап-кылан, эреак самырык, весела, шӱмеш пижше да кумылым тараватыше тиде марий ӱдырамаш артист семынат чапланен, айдемыжат сае. Садланак Эльвиран курчакшат поро, пашажат эреак вораҥын толеш. Эльвира Лисицына залыште шинчыше изи йочан утен каен воштылмыжым эн шерге пӧлеклан шотла, но артистым тыгак коллегыже, театр критик-влак кугу профессионал семын пагалат. Садланак кажне ийын тудо тӱрлӧ фестивальыште могай-гынат награда дене палемдалтеш. Тиде курчакым кондена, марионеточный кукло маналтыт. Телефон спектакль гычын, ну, мом ыштен кертыт. Нине, мый вот ик эпизодышто тиде кок курчак дене модам. Комнатышке Мом ыштен кертыт? Мом ыштен кертыт? Ну, шинчын кертыт. Ой, пеш яклештеш. Вот, шинчын кертыт, вара тыгеат модын кертыт, ӱмбала тӧрштылын кертыт. Ой, шуко ыштен кертыт. Ваш шылынат модын кертыт. Эльвира Лисицына театрыште эше режиссёрын полышкалышыже сомылым шукта. Кӧлан кӱлеш, ой-каҥаш денат, шке мастарлыкше денат полша. Ӱмаште республикысе курчак театрын труппышкыжо тӱвыра да сымыктыш колледжын 7 выпускникше ушнен. Нунылан опытан да лӱмлӧ специалист, артист мастарлыкым тапташ полша. Нунын кокла гыч иктыже Надежда Назарова. «Щелкунчик» спектакльлан ямдылыме марий лӱман курчак тудын кидыштыже пуйто ылыжеш. Но тыгайышке шуашлан актёрлан икмыняр тылзе чот тыршыман, йӱкым шындыман, жестым, мимикым вияҥдыман. Урем дене ошкылшыла, вуйышто репетиций гыч тат-влакым шарналтет. Тунамак тыште тыге ышташ кӱлеш манын шоналтет. Кажне кечын пашам ышташ кумыл утыр да утыр лектеш. Изиж годсек Надежда Назарова курчак-влак дене модаш веле огыл, а пашам ышташ шонен. Сандене курчак театрыш ӱдыр тӱвыра да сымыктыш колледжыште тунеммыж годымак толын. Ондак Надеждалан изирак рольым ӱшаненыт, а ӱмаште колледжым тунем лекмеке, тудлан театрыште паша верым пуэныт, тыгак илыме йодышым рашемдаш полшеныт. Кызыт специалистым чыла спектакльыштат ужаш лиеш. Тӱҥ рольым пуымо марте самырык артистлан шуко пӱжвӱдым йоктарыман. Сандене тӱҥалтыште тудын пашадарже кугу огыл. Тиде окса дене олаште пачерым айлаш моткоч йӧсӧ. Сандене южгунам театр тиде акым тӱрыснек шкеже тӱла. Кызыт республикысе курчак театрыште чылаже 13 пашаеҥ шотлалтеш. Тушечын 33-ыже актер. Тачысе кечылан кадр шотышто нимогай чӱдылык огеш шижалт. Вет нунылан тӱвыра да сымыктыш колледж самырык-влакым ямдылен шога. 4 ийлан ик гана тушто курчак дене пашам ыштыше артист-влакым луктыт. Самырык специалист-влакым тӱрлӧ семын кумылаҥдат. Мутлан, ӱмаште театрыш пашашке толшо икмыняр самырык артист район гыч лийын. Нунылан вуйлатыше-влак илымвер дене полшеныт. Пашам ыштыме жапыштак актёр-влак вес олаласе вузлашке заочно тунемаш пурен кертыт. Сессийыш коштмо годым корнылан оксам театр тӱла. Кажне ийын 33 мартыште тӱнямбалне курчак дене пашам ыштыше артист-влак шке профессионал пайремыштым палемдат. Республикысе курчак театрыштат тиде йӱлам огыт мондо. Тений тудым ончышо-влак дене пырля кече мучко кумдан пайремлаш шонат. Эн ондак ты кечын театрыш толшо йоча-влак шошымсо балыш логалыт. Тушто нунын дене мастарлык классым эртарат. Икшыве-влак маскым, вуйчиемым ышташ тунемыт. Вара «Мастера кукольных дел» конкурсым иктешлат. Тудым февраль тӱҥалтыштак увертареныт. Кок тылзе жапыште йочасадыш коштшо икшыве-влак шке кид дене ыштыме курчак-влакым конденыт. 300 утла сылне деч сылне курчакым театрын фойештыже ончерыш луктыныт. Нуным ужын, шинча шалана. Курчакым ыштыме годым тӱрлӧ тӱсан куэмым, шӱртым, межым, пластилиным, эсогыл фольгам кучылтыныт. Тиде конкурсыш тыге чолган ушнат манын шоненат огынал. Сеҥыше-влакым тӱрлӧ критерий почеш 11 номинацийыште палемдена. Икмыняр курчакым театрыштак кодена, а пӧлекым кочыктымо деч вара «Айболит» ден «Про ушастика» спектакль-влакым ончыктена. Кызыт республикысе курчак театрын репертуарыштыже 40 утла спектакль уло. Тудым кажне ийын пойдараш тыршат. А у зданийыш куснымо дене ты театрын пашаже, очыни, у вийым налеш. План почеш у зданийым тений шыжым почшаш улыт. Кызыт чоҥышо-влак у полатыште кӧргӧ отделкым ыштат. Частное издательство «Телерадио» выпустило в свет подарочное издание стихотворений Леонида Маркелова «Надеюсь, образом чудесным». Альбом иллюстрирован работами фотохудожников Валерия Кузьминых и Петра Васильева. Заявки на приобретение книг принимаются по телефону 42 28 28. Не стоит думать, что лучшее в культуре народа Мари осталось в прошлом. Марий Эл ТВ. Дневник культурной жизни. По будням на РЕН-ТВ, регион 12.